คนนี้เอา560โอ้โหยังเซ็งนี่มันเอโซเจ้าจ้ามันไม่หลอกลวงว่ะเรามีชะเอ๊ะเดี๋ยวมาต้องเขาได้เครื่องชิงจนได้ไงคนนั้นนี่ที่นั่งดูอยู่เนี่ยเขาจะกด546เนี่ยได้เครื่องชิง ไม่มีเครื่องชิงเหรอ ใช่ไม่มีเครื่องชิง มันก็มีแหละ มันเป็นเลิกงานยามดีที่ว่าคนที่ไม่มีอะไรจะได้สินะก็คงงั้นละมั้งแต่ก่อนอื่นเลยสกินดีลุก ซื้อเลยป่ะสุกดซื้อเลยแล้วเนี่ยหลายเจ้าน่าจะขึ้นมาแล้วตอนนี้ใช่พุดขึ้นมาเป็นดอกยาเลย เปิดกันหลายเจ้าเหลือเกินยาเลยเปิดกันหลายเจ้าเหลือเกินยาเลยเปิดกันหลายเจ้าเหลือเกินฮะอะไรวะเนี่ยว่าแต่ยาไม่กดต่อแล้วเหรอมีหนังสืออะไรมาใหม่ด้วยดูดิหายแล้วใช่ไหมไปแล้วมีหมวดหนังสืออะไรใหม่ด้วยเนี่ยใช่แจกพี่อะไรพี่รู้สึกเหมือนผมจะเริ่มเตรียมไปอย่างหนึ่งวะอะไรคือผมอะครับพรสวรรค์ให้มันสุดๆไปแล้วจะได้ไอ้นั้นเพิ่มใช่ไหมมันจะได้ของรางวัลเพิ่มผมเลยคราฟไปซะหมดเลยแล้วก็ดูตอน ไม่ นี้ ได้ดูว่ามันมีอันต้นใช่ไหมไม่เหลือแล้วตอนเนี้ยเนี่ยให้ตายเถอะอัพไม่ใช่เอาพรสวรรค์ไม่ใช่แย่เลยทิ้งกัน ไหนดูซิมีอะไรมาบ้างวันนี้ลืมนะโลที่เท่าไหร่นะโลที่60อันนี้เป็น70เดี๋ยวพี่ต่อกล้ารอเลยพี่กดไลค์เล่นๆดูแถวนี้ก่อนแล้วกัน70อ๋อมันต้องถูกอ้าวภาพเลยอ่ะโอ้โหดูแต่กันเบสทำไมดวงขนาดนั้นเลยเหรอนี่มามันต้อง7กด10ไปเลย80อ๋ออยู่แล้วแหละการันตีนี่พี่นะใช่ไหมตัวแรกแหละมันมาแถมเหมือนกันคู่กันเลยวะสองคนมาแถมเอโซให้1เฮ้ยเดี๋ยวอะไรพี่อะไรไม่ได้แตกไงใช่มันต่อเลยดูนี่โหสกินดีลุกแพงจัดโอ้โหตูนครับไม่ได้กดด้วยคนนี้ไม่ได้กดเลยนะเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ผมเรื่องสวัสดิ์น่าจะหายไปแล้วนานเกินไปเปล่าเพราะใช่นานเกินไปมันก็เลยหายไปก็เป็นอย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วด้วยโอ้โหอุ้ยอันนี้อ่ะอาร์ติแฟกต์ดีจังเลยวะแทงสวน
ไหนดูซิเฮโซ มีอยู่39 โลได้เลยเดี๋ยวนะเขาเร็วมากเลยนะคาซิฮะเขารักเขามากเลยนะคนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย เป็นสแลนเจอร์ วิสิตซะด้วยแบบทดลอง ธนูพิษ ดี AE 26,000เลยอะ แต่ประวัติมันหายแล้วแต่โล ทั้งอยู่ในที่สุดตัวละครที่ไอ้สีตัวนี้ เดี๋ยวนี้นะใส่อาร์ติแฟกต์อะไร The Visit ท้าย สีลม โอ้โห 57142,400แต่พลังโจมตีไม่บาลานซ์เลยกาย พลังตีเท่าไหร่ 1,400ดีอ่ะคนนี้ขัดกิจกรรมตลอดเลยว่ะอาวุธฟิตเนี่ยหาออกยากมากเลย เข้ามาก็ยาก ธนูฟิต ไม่ได้ อ๋อสแต็กสกิล E ไม่ต้องกดชาร์จเก็บก็ได้ตีปกติสแต็กก็ขึ้น ใช่ แต่รู้สึกจะใส่อาร์ติแฟกต์ผิดไปหน่อยนะ ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะเล่นยากเกินเฮโซถ้าเกิดตีแล้วต้องชาร์จตีอย่างนั้นนะมันจะต้องแบบมีอะไรกันไม่ให้โดนตีระหว่างชาร์จไม่ได้หรอก รู้สึกอาร์ติแฟกต์จะผิดอันไปหน่อยนะ ยังไงก้า หมดแล้วได้ หมดแล้ว มา3 อันนั่นอะไรถือว่าเป็นการเก็บโรไว้ เก็บโปรไว้ แต่ตู้นี้ก็ดีนะตู้บุตรพี่กดก่อนเลยแล้วกันดีลุกกันเลย ไปกินเชดโคตรเท่กินเฟรมสุด บอกเลยอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างอยาก ๆกินเฟรมจัดๆเลย อยากดูตีนี้นะเปลี่ยนยี่เป็นอะไรดีวะรายละเอียดสกินมันหล่อเท่จังวะมันหล่อเท่จังวะ หลีท่อ มันหัวมันแฟบๆลงวะปกติหัว เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงฟันดาบด้วย อย่าง ได้ ไร ยินเสียงเปล่า พี่ลองใหม่ดิ เดี๋ยวหาฮิริชูอยู่ พี่จะไปลงเกฮิบูชูอีกแล้ว มันมีเสียงด้วยเสียงชิ่ง เสียงเอฟเฟกต์อ่ะมัน ใช่ ฟา เสียงเหมือนได้ยินอยู่อ่ะเสียงมันเบาๆมันไม่ได้แบบดังมากใช่จริงๆเลย ได้ยินเนี่ย เอ้ยเพิ่งเห็นเขาให้โนเอลมาด้วยเว้ย เสียงคมดาบ เดี๋ยวเพียสตอนแชทติมีเปลี่ยนบทพูด สมก็เป็นสกิน5 ดาวจริง มันก็ต้องแพงหน่อยอะนะคุ้มๆหน่อยนะ เท่เกิน 4 ฮัท เสียงไหนนะ ดาวป้องกัน ดูดิ ๆ ดูเป็นอัศวินซะแล้ว 40ฟอทุย ใช่เขากลายเป็นฟาทุยแล้ว ชุดไม่ใช่เลยนะ ได้เห็นเขาบอกว่าชุดนั้นไม่มีดิลูชันไม่มีวิชั่น เท่ว่ะแต่ไม่ เรี เรา ยกว่าดีลุกไซดี ไม่ ลุก ร ชั อน เราไม่รอแล้วไปเลย นี่จะกดอาวุธเหรอ เฮ้ย อุ้ย อะไรนี่ มาตั้งแต่10 โลแรก ความยุติธรรม เอาอะเข้ามาว่ะคนนี้ เข้ามา เข้ามาจริง โอเวอร์เดียสแลนออกก่อน
ใช่ใช่ใช่ ออกอีกแล้วเหรอ แต่อะไรน่า อืม พี่ยินดีด้วยครับพี่ จบ อาจจะผ่านมา 2.2 หลายแพทเหลือเกิน จบไววะจบไว จบแล้ว ดูดิสิ โห พี่เตรียมไว้เท่าไหร่เนี่ยเตรียมเดี๋ยวเตรียมเผื่อเลยเหรอเผื่อไว้แพทหน้าเลยถูกไหม เพราะฉะนั้น เป็นโปรเทโซ อยา ละ กขอดูประวัติหน่อยสิว่ากดพี่กะจะเอาตัว4 ดาวอยู่แล้วแหละสักตัวหนึ่งพออู้เท่าไหร่เนี่ย 7 7 ที่11พี่ ไม่ใช่ พี่กดไป41หรือเปล่า ใช่ 41 ใช่ พี่ ใช่อ่ะไป30 โล ไม่น่าออก แต่ถ้าทองก็ขอให้รุนเลท หลุดเลทมาก็ เป็ ดี น นะ ดีลุกไม่จีน ดีลุกกาย ผมขอโทษ กายแช่งเหรอกาย ลืมไปว่าตอนพี่กด หนิงพวงโอเคข้ามเลย 2 ตัว พี่โซออกยากแน่เลยพี่ดูจากตรง ลืมเปลี่ยนปีกให้เขา 30แล้วโอเคต่อไปการันตีแล้วว่าต้องเป็น5 ดาวแล้วต่อไป เจนิงมาบ่อยนะ เจนิงลักกี้นะ 4อะไรก็ไม่รู้เลย4 20 กว่าแล้ว ไป เอาสิ5 4 1 ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอะไรเหรอ ไม่รู้ คิดไปเองมั้ง ดาบใหญ่มาว่ะไม่หลุดเลท ทีหนึ่งไม่หลุดเลท ไม่หลุดเลท ทีหนึ่งใช่ไหม ที 1จ้ะ มี2 ครั้ง หลังกัน ขอหลุดเลทได้ไหมขอหลุดเลทได้ไหมฮะไปเราไปต่อเลยแล้วหยุดที่หลุดเลท แล้วถ้าพี่เป็น C2 ล่ะ 4 2ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้แย่ พี่ก็จะดวงดี น่าจะไม่ถึงนะมั้ง โถ เฮโซอยู่ไหนครับ นี่ขอแค่ตัวเดียวจริงๆนะโอ้ชิตไม่มาเลยจริงๆ เอกขั้นสันฟ้า ไม่หนึ่งไม่ได้เท่า เรียบร้อยหนึ่ง นี่ไงได้แล้ว ตัวหนึ่ง You seem tired. Would you like some tea? I'll brew you some. Do you take sugar? 1 cube or two? เซอร์ จะปิดจ็อบเลยดีไหมหรือว่าจะกดให้มันหมดไปเลยแล้วกัน แล้วแต่พี่เลย รู้แล้วได้ยิน ใช่ เสียงใค ผ ร ม พี่ ว่า รู้แล้ว น่าจะใช่แล้วใช่ไหมพี่ พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วใช่ คนนั้นแหละ มาที 1มาเฮโซ แล้วเหรอ ไม่ใช่ของพี่ ได้ยินยัง ยินไหม มีคนกำลังเร่งเครื่องอยู่นะตอนนี้ Everyone's laundry is still on the line. May I be excused to fetch it in? เร่งเครื่อง ใครเร่งอะไร มีคนเร่งเครื่องอยู่ไม่ได้ยินเหรอ มันคือมูฟ ไหนอ่ะ อะไรไม่รู้เรื่อง เอโซซี โอ้โห เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ที่นี่ลักกี้นะ มันร้อนท้องหนิง ต้องกดตอนที่อารมณ์ไม่อยู่จริงถึงจะดีใช่ต้องกดตอนที่อารมณ์ไม่อยู่เพราะโดนดูดดวงจริง โดนดวง โทรมาเน้น
ผมรับทุกคนโดนเปิดโปงแล้วสินะ ให้ตายเถอะไม่ได้พรสวรรค์แล้วมันไม่แรงเลย การไม่คิดจะทำงานเหรอกาย ทำงานหมายถึงมีคนสตรีมเหรอ ดูแจ้งเตือนสิ เพิ่งเห็นนะ ใครสตรีม พี่มะขือ สตรีมอะไร Such fair เกน weather. ชิน Why Tama not Heso. go for funny work? มันก็ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะ การกด พี่ซีที่สองแล้วเหรอ Makes you feel ที่หนึ่ง bright and sunny too. อ๋อ Your grand finale. Observe. คุยสีทองไม่ออกเลยเนี่ยลึกมาก เปิดตองเพิ่งอัพถึงว่ามันปรับเลน เมื่อกี้มันอะไร I'll catch up. มองไม่ชัด ไม่ได้สังเกตมอง ว่าไงอ่ะ ทางอาวุธนี่พี่ นี่มันกี่โลแล้วเนี่ย ไม่มาเลยนะเนี่ย ทองแล้วแบบนี้ เฮ้ย ม่วง ที่สองไหมเออ อะไรวะ อ่ะสีทองไหมจีนไหมยังไม่มาเว้ย ฮะครับ เฮ้ย มาสี่สามเดี๋ยวกูหลอกน้องหมามาไงอ่ะ ติดตู้เยอะเลย สีทองมาสักทีสิทำไมโอ้โหทำไมไม่มาวะสีทองลึกมาก สีทองคือลึกแบบลึกสุดใจจริงอะเนี่ย70 กว่าโลแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยไม่เป็นไร ประเด็นคืออะไรรู้ไหม วันนี้อัพจะสุดไม่สุดเดี๋ยวต้องรอดูอีกต่อไปกับอาวุธเนี่ย น้ำมีบัดแรงได้ใจ ได้ไหมเฮโซใช่ไหม คือสแต็กเต็มของผมอ่ะ ไม่ได้อยู่ลงเป็นเน็ตอ่ะ30,000 อืม นี่ยังไม่ได้เอาพรสวรรค์เลยนะ อืม ตามนั้น สกิล E กับ แม่ถ้าสกิลอีคูลดาวน์ไวกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค ขาดจริงๆเนี่ยขาดอันนี้ น้อยไปถึง Add Ast. เฮโซซีสอง Thank you for. ไอ้ตก เยี่ยมไปเลย อันแรกอะไรอ่ะ5 วิเข้าต่อการความรุนแรงโอ้ดีนะ C1 ดีนะ ที่ ที่ หนึ่งดีมันทำให้สแต็ก ที่สอง ได้ ก็ดี ง่ายขึ้น C2 ทำให้ดูดมีอากาศดูดดี นั่นแหละสีที่ผมต้องการ กดต่อเลยดีกว่าอีก29 โลเนี่ย อ
ให้เวลาเปลี่ยนอาวุธดึงอาวุธจากของพรีมาบ๊ายบายคีอัตราคีสูงแน่นอน100%80%ในอัตราคีทำไมมันต้องใช้คาบุโตะวะเนี่ย A blade embraces its โอ้นี่คาบุโตะ as a jeweler cherishes their gems. งั้นณตอนนี้ขอไปทำเควสก่อน Let's go find some treasure. เหี่ยวอ่ะผมแล้วที่รอคอย Whenever you need me, I'll be ฟัง there. ฟังเสียงมึงผมยังไม่ได้เรียกไม่ได้ดู Adventure team, assemble. เสีย เตี้ย เห็นอดกลั้นมาจากไหนเลยนะดีลูกพี่ Or not. มันปล่อยแผลกัดในยักษ์ไม่แย่นี่แหละ ฮะเสียดูท่าฟันนันตันติเขานะโอ้โหเสียง สวยจัดเสียงก็เหมือนกันโนบิ And having your drink. มีพลังนะ มี72 โล72 โลแล้ว เตี้ย ตอนนี้เหลืออยู่830กิโล สู้แหน่ตัวกี่ตัวแล้ว ใช่เลยฮะยังไม่ได้กดเลยพี่ ไม่กดละ คือน้องหมายถึงว่าน้องมีโลสะสม72 โลแล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมด77 โลแล้ว จริงๆก็คือ79 โลนั่นแหละ น้องเหลือไอ้อันเนี้ยผมตายเตอร์อะอยู่10 ลูกเนี่ยเรื่อง10 ชิ้นเนี่ยตัวอะไรดี สวัสดีครับ ก็แนะนำเขาสิครับนะ สวัสดีครับ พี่เตอร์อยู่พี่เตอร์ครับ ครับผม อยู่ในเกนชินป่ะพี่ เล่นอยู่เนี่ย พี่ดูแพ็คให้หน่อยสิคูณ2กลับมาใหม่เหรอ ไม่ อ้าวแล้วทำไมร้านมันเติมให้ผมเยอะจังวะแพ็ค1100เพชรมันต้องได้1980ใช่ป่ะพี่ อะไรนะ ไอแพ็ค1,100อ่ะ 1980ครับ แล้วมันมีบวกเท่าไหร่นะ 260ตีก็ประมาณ 2,000 2,000 ได้ 3,980นะแสดงว่าพี่ยังไม่ได้เติมวันนี้คูณ2หรือเปล่า ใช่น่าจะยังไม่เติมนี้คูณ2 เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้ามันยังไม่เติมวันนี้คูณ2มันจะเป็น 3,000 ถูกแล้ว 3,000 3,900กว่าประมาณนี้ 4,000 กดแล้วพี่ได้แล้วด้วย ได้คุณจะทำมาแล้วใช่ไหม แสดงว่าผม ที่ ไม่ ไม่กล้านะตัวหนึงแล้วก็จนถึงตอนนี้คือ TSOC3 ไม่ได้เช็คก่อนหรอมั้งสงสัย แต่ น่าจะเป็นอย่างนั้นลงได้ซื้อสกินเนี่ย เอาชูห่วงนิรันดร์ไว้แล้ว ยังเดี๋ยวจะซื้อบนสตรีมน่ะแล้วค่อยกดซื้อบนสตรีม โคตรดี พี่อย่าเพิ่งสปอยยังทำงานอยู่เลย ยังไม่ได้ไปกินเลี้ยงเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ กายกดไปแล้วเหรอ หมดแล้ว กันหมดแล้ว แล้ว รอแล้วตอนเนี้ย
แหมไม่เป็นไรพี่ผมรอได้2 ทุ่มผมรอได้พี่ มันหลังเล่นเฮโซแล้วหลังเล่นเฮโซในนั้นเราไม่ได้ ผมบอกแล้วกายกดลบเกมทิ้งแล้วไปทำอย่างอื่น นี่นะ ไม่ได้ ดีนะที่เรากดก่อนเราจะได้ไม่ต้องโดนดูดดวงไปตอนกลางคืนตอนเย็น กาย ได้เฮโซแล้วเหรอ เฮโซสแต็ ปี ก 3แล้วครับ อุ้ยเอาเรื่องวะ สแต็กเฮโซทำอะไรได้วะ เฮโซสแต็กไอ้บนหัวมันใช่ไหม ใช่ สกิ มัน ล จะทำให้ E แรงขึ้นอ่ะ อ๋อ ตามสแต็กมัน อีมันทำอะไรได้อ๋ออีมันเป็นการหมัด ก็ เฟี้ยง ต่อยอ่ะเข้าใจไหมพี่ขนาดของผมไม่มีบัฟยัง39,000เลยนี่ยังไม่ได้อัพพรสวรรค์นะเนี่ย โอ้ พรสวรรค์อยู่ที่เวล มัด 3เองตอนเนี้ย หมัดซีเรียสซีรีส์หมัดเอาจริง เออ ดีนะได้C2มาแล้วด้วย ตัวปึ๊บ เอาล่ะ ฉันจะอดใจรอถึง2 ทุ่มไหมนะ ขอกดเลยละกัน ไอ้หน้าจอเลยพี่ กดอะไรครับ การที่กล่าวว่าก็ถามพี่เตอร์เนี่ยพี่เตอร์บอกว่าแนะนำว่าคาซึฮะ จะหา อ๋อระหว่างที่กับคาซึฮะเหรอ ใช่ กดคาซึฮะครับแนะนำอยู่ ถ้าจะเอาความน่ารักไปกดคีย์นะ แต่ถ้าเกิดจะเอาไว้ใช้งานกดคาซึฮะครับ ไหน กดสี แชร์จอมาขอดูหน่อยเถอะ เฮ้ยไม่ใช่นะจะกดตอนที่อลงอยู่นะดวงสวยนะผมบอกไว้ก่อนนะโดนดูดดวง อะไรนะ เดี๋ยวละ เอางั้นผมบอกให้ก็ได้วะ ว่ามันแหลก เอาผมบอก ไม่ ให้เลย ว่ามันแหลกหรือเปล่านะไม่มี ต้องบอกก่อนว่า หรือเน็ตผมไม่ดี ผม ต้องใส่ ไม่ เน็ต ยัง ผม ไม่ ไม่ดี ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น อ๋อ มันยังเป็น ขึ้นเหรอ เป็นสีเท่าไอ้นี่อยู่เลยยังเป็นหน้าอะไรไม่รู้อยู่เลยเนี่ยงง อ๋อ อ้าวขึ้น เสีย แล้ว มาละ โอเค อ้าวหายไปละ เพราะว่าผมไม่มีการันตีนะ หรอมันโหลด กดกี่โลครับเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ห้าโลแล้วก็ยังมีเหลือไอ้สตาร์บิสเตอร์อยู่อีก ไอชาร์จนี่เก้าอี้กู อ้าวอันนั้นก็ตายอ่ะ กล้าอยู่ไหมกล้าอยากได้เงินไหมกล้า มีคนเขา เขาจะจ้างเหรอ มีคนเขากำลังหา เดี๋ยวจะบอกว่ามีคนเดี๋ยวจะแนะนำไป นี่นะ ตัวล่าสุดคือยาเอะมิโกะนะ โอ้13 หน้าแล้วนี่หว่า 12นี่คือ12 12 ก็ ห คือ น้า มีโลสะสมอยู่ก็ง่ายๆคือ72แล้วแหละตัวเนี้ยก็มีอยู่อีก5 เดี๋ยวพี่ไปบอกไว้ให้ แล้ว อ๋อ เดี๋ยวพี่ดึง 25 เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์มันส่งได้เปล่าวะ ไม่ออก ขอเช็คก่อนนะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้โอเค ได้ ลิงก์ หน้า แต่ ซอฟ ลิง ต์ ก์ กดไปยัง กายมันแปะไว้แล้วนี่ สตอน่าจะอยาก ลิงก์ตัดส่งไว้ในลิงก์ที่ผม ในตัวน่ะ น่าจะนานมากๆแล้ว ได้อยู่ 5ไม่ออก หานี่แล้วกัน สู้น่าจะได้อยู่อีก4 โล 80แน่ๆเลยผมว่า I'll catch up. ไม่น่าหรอกนะลึกสุดใจในหัวขาว นะแป๊บ ลึกสุดใจในหัวขาว ธรรมดา มีดิสเขาอยู่ดีให้ผม ดู ส่ง ด้วยว่าใครอยู่ในดิสแต่ ผ ดู ม ด้วย ต้องส่งลิงก์ดิสคอร์ดให้พี่ข้าใช่ไหมพี่ ใช่เล่นตัวเอง เฮ้ยพี่ ดูด้วยว่าใครอยู่ดูด้วย มือที่18แล้วอ่ะ79 เหงื่อท้องแล้ว ตัวอะไรอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ย ดิลุกคือ เอ้ย มาพร้อมสกินนี่หว่าตัวเนี้ย ไปดีลุก นี่ผมแช่งพี่เตอร์แล้วทำไมพี่โนบีได้แล้วเนี่ย อันนี้ เห็นปะ อันนี้ไม่ใช่ดวงสัตว์แล้วนะ อันนี้คือเจ้าพ่อดีลุกอยู่ในดิสนะ คุณสบู่ไม่เกี่ยว เห็นเปล่าผมบอกเลยนะ ตอนที่ผมอยู่แล้วผมกดในดิสเนี่ยผมก็ได้ดีลุกรัวๆเหมือนกันไม่รู้เพราะใครเหมือนกันแหละ ผมบอกเลยนะว่า ตอนนั้นนะอลงยังไม่เข้ามา ผมไม่หลุดเลทนะ ผมได้คาซิฮะมาเฉยเลยนะ เจ้าพ่อดีลุกนะ ผมบอกเลย ดีลุกC20อ่ะ
to the world and investigating, putting the unknown into the ถาม known. คนในนี้ได้เลยว่าตอนที่ผมกดสุ่มเอาคาซึฮะเนี่ยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าเอาเฮโซอะคาซึฮะมาตั้งแต่10 โลแรกอะ ได้10 โลแรกก็ทองแล้วยังไงผมก็กดเรื่อยๆแหละจะหลุดไม่หลุดก็แล้วแต่มันเลย ตอนแรกก็ว่าจะกดเฮโซแหละแต่พอเห็นตัวธาตุพืชแล้ว ไม่กดดีกว่า กูไปเคลี้ยงมุมแมลงดีกว่า อาโหลต้องรับผิดชอบครับ อะไรนะ อาโหลรับผิดชอบเลย เดี๋ยวส่งไอ้นี่ งั้นเดี๋ยวเอาแพ็คใหญ่ไปแพ็คหนึ่งเลย เดี๋ยวจะส่งได้แหละแต่ว่า เอาแบบไม่นี่ก็ ม่วงเกลือ มีโซ ว่าแล้วตัวมา จะสมครั้งนี้ผม เสื ไม่ อ ได้ สตรี มาม เลย ตอน 10 โมงเหรอ จริงๆเขาสตรีมก่อนนั้นประมาณ10 กว่านาทีแล้วเขาก็มาเตือน ส ผ วัส ม ดีครับคุณหญิงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อาซอ เขาทำงานอยู่นะ Someone needs assistance. ได้ลอดจังแต่ไม่อยากเสี่ยงกับอาวุธ แล้วพี่เตอร์กดป้าลอสอ่ะ กดแล้วเขาได้แล้วด้วย กดแล้วได้แล้วด้วย เอาว่ะพี่เตอร์โดนล้างคำสาปไปเรียบร้อยแล้วนี่หว่า ไม่ใช่หรอกเขากดตอนพี่ไม่อยู่ไง ก็ตามนั้นแหละ พี่เตอร์เดี๋ยวกล้า ไม่คุย เดี๋ยว ไม่กล้าคุยกับเตอร์หยาบคายขนาดนั้นหรอกครับ กล้า เดี๋ยวพี่ส่งไอ้ลิงก์เข้าดิสเขาให้แล้วกล้าก็ไปคุยกับเขานะเขาน่าจะถามเรทรา ผ คาม ส่งให้พี่ก้าแล้วฮะ ส่งมาให้แล้วใช่ไหมกล้าเข้าไปเลยกล้าเข้าไปเลย ในเดี๋ยวกล้านี่ชื่อปาก้าล่ะ โอเค ไม่รู้ ดูสิพี่ยังไม่ได้ดูกล้ายังไม่ได้เข้าไปในดิสเขาเนี่ยผมเข้าไปแล้ว ต่อไปนี้นะผมจะเชื่อคำพูดของ ไม่เกี่ยวกับผมอ่ะคุณจะมาโทษผมไม่ได้ คุณดูไอดีผมดิกี่ทองแล้วคุณดู ทองพวกนั้นอะหลงดวงใครต่อใครอะทองพวกนั้นอะ เท่าเดิมคือเท่าเดิมโอเคเอาไปเดี๋ยวไปบอกเขาเองแล้วกันเขาบอกพี่ตามนั้นนะ ไม่คือพอดีมีคนเขากำลังหาคนตัดต่ออยู่ก็เลยโยนงานให้กล้าไปกล้าน่าจะเอาถือว่าเป็นค่าขนมก็เอาไปกดต่อนะกล้าใช่ แต่ตอนนี้ผมมีงานให้พี่เตอร์ อะไรอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ มันเป็นงานออกแบบเสื้อนะเสื้อที่ทำงานอ่ะ หรือที่ทำเนียอาจจะใช้ Illustrator ออกแบบให้รอบนี้ มันเป็นเสื้อแขนยาว เอาไว้ใส่ทำงานอ่ะพี่เตอร์ แต่เรื่องต้นแบบตัวแบบอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเคลียร์กันลงตัวแล้วเดี๋ยวผมส่งให้อีกทีภายหลัง แค่บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเผื่อเขาจะเอา ถ้าเกิดเขาไม่เอาก็ปล่อยผ่านไปแต่ถ้าเกิดเขาเอาก็โอเค โอเค บอกไว้ก่อนนะ ตามให้เลยผมเมื่อกี้ กายแม่งทิ้งกูแล้วกายบอกพี่เดี๋ยวผมรอพอเราพี่ก็ได้2 ทุ่มนะผมรอได้ ถึงบอกนะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามันจะน่าเล่นมากที่สุดเท่าที่ผมจะทนไหวหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ไหวไง ไม่กายเมื่อวานไม่ได้พูดอย่างนี้ไปย้อนสตรีมดูกาย ช่างเถอะ มึงบอกว่าผมทนไหวพี่ผมได้หมดนะพี่เลยว่าโอเคงั้น2 ทุ่มได้พี่เดี๋ยวผมรอไอ้สัตว์นี่10 โมงได้พี่เดี๋ยวผมรอไม่เป็นไร เอาเฮโซเป็น1 นาทีสิ กดเม็ดสุ่มไหมหมดดีมั้งมันน่าจะซื้อสกินส่งให้กันได้เนาะ ต้องชายสู้ๆนะ
ส่งให้กันไม่ได้ ถ้ามันส่งของขวัญได้ก็น่าจะซื้อให้ได้ อ๋อ อะไรส่งของขวัญคืออะไร สกินอ่ะ กินส่งไม่ได้ครับ ต้องให้เป็น ใช่ เป็นไอ้นี่ไปอะ อยากให้มันมีระบบ จำนวน ส่งให้กันได้มากเลย ใคร มัน ก็ ไม่ ซื้อ ได้หรอก เพชรให้ผมสิ เขาให้ไม่ได้หรอก เอ่อจะทำอะไร จริงๆมันก็ส่งเป็นไอ้นี่ให้ได้แล้วไง เป็น Someone needs เหรียญ assistance. ไม่ใช่เป็นเหรียญนี่เป็นไอ้นี่ให้ได้แล้ว I'll catch up. เป็นอะไรเหรอ พิสตัน อ๋อ อืม เออ ซอหลับแน่เลยเพิ่งเลิกงานมา ใช่ ไม่เหลือ ใช่ไหม เขาหลับไปตั้งนานแล้ว แต่เสียงเราเหมือนเพิ่งตื่น ได้ นะ แล้วนะพี่สุ่มพี่ได้แล้วนะ อืม อยากรู้ไหมว่าพี่ได้อะไร กายเล่า มีลูกคือ พอดีสกินมา ไม่แฟร์ จะบอกนะแฟนยังไม่ได้ดีลุกอ่ะ อยากแฟร์ จริงไหมเนี่ย ที่ โห ต้องการที่จะได้คาซูฮะ แต่ว่าพี่เตอร์แกอะเตือนพี่ว่า นี่โนบี ถ้าหากว่าอยากกดอะรอหลงออกไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าหลงเป็นตัวดวงน่ะ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ แล้ว ถ้าเกิดเกลือ ถ้าเกิดผมเกลือจริงๆก็ได้เสือชิงครับ ถ้าเกิดจะเป็นดวงผมก็ได้เสือชิงครับ ดีลุกได้ดวงพี่เตอร์ครับ เดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยวรอดูตอนเย็นเลย ดีลุกนั่นดวงพี่เตอร์ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดกับดีลุกเท่าไหร่ เนี่ย หลุดตัวไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ค่อยสันทัดก็คือมันต้องเป็นแบบประมาณหน้าอารมณ์ชิวกดได้ดีนะอะไรประมาณนี้หมายถึงคนอื่นนะไม่ใช่อารมณ์ ก็คือเอง เอ้าคาซึฮะก็หัวแดงไงแดงพอกัน พี่ ไม่แดงนะ อาวุธอะไร ขาว ดี ไม่ใช่เหรอ อาวุธของ เอามีแชมแดงอยู่นี่ก็สิ มี ฮะ เต็มแดงอยู่แต่มันส่วนใหญ่เป็นขาวนะ ไม่ใช่แดงด้วยมันเป็นส้มอ่ะ อืม อาวุธของดีลูกผมใส่เป็นโปรโตไทป์ได้ปะ เอ้ยเดี๋ยวว่าแต่ดาวน์โหลดอัปเดตเกมแล้ว โทรศัพท์ใครไปไม่รอดอีกไหมมีไหมเยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะนะ แอดด้าน่าจะไม่รอดของจริงหรอกผมว่า แผดหน้าของจริงแผดอันนี้มันแค่น้ำจิ้มแผดหน้าอาจเจอเนื้อแล้ว พี่เตอร์ครับ ครับ ผมใส่เป็นโปรโตไทป์ได้ไหมเอ้ย อ้าวแล้วพี่โรส อาวุธ ไปไหน ดีลูก ได้ ได้เนาะ ได้ แล้วอาร์ติแฟกต์ ไม่ เป็ ถึ น ง 4คิมสันเหรอพี่ กลับแล้วไง ได้ อะไรวะ อาร์ติแฟกต์4 ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โทรไปถามเดโทรไปถามจ่าเดก็โทรไปถามจ่าดู ผมก็ไม่รู้ถามผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกอะไรไว้เนี่ยโทรไปถามหมวดดู เดี๋ยวขอเช็คอันนี้แป๊บนึงนะ จะ ผมไม่รู้ กะว่าจะ Battle เผื่อ Pass เขา ตรงเข้าไปเลย ไม่รอร้าน ไปไหน นาน มันจริงเว้ย โอเคแล้วผมไปทำงานครับทุกคนเจอกันครับ ครับผมเจอกันครับ โอเค300กายลองเข้าไปดูหน้า Battle Pass ดิเท่าไหร่ BP ใช่ปะ ใช่พี่จะดูด้วยว่ามันไม่ได้เช็คแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็น BP ของ VP ปกติ349ถ้าเป็นเทพเจ้า729 29ดูดิเทพเจ้าได้อะไรบ้างพี่ส ได้ วย เฟอร์นิเจอร์ได้อันนี้ ๆโอเคอยู่เหมือนแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ มีแค่นั้นแหละ โอเค แฟกต์4คลิม ใช่พี่เตอร์ แฟกต์แฟกต์ของลุงมาเนี้ยลุงดีลุกอะ4คิมสันใช่ไหมหรือว่ายังไงพี่ กิมสันก็ได้ เรียกลุงเลย ไม่ใช่ สีกิมสันหรือเป็นสองไฟสองโจมตีก็ได้ 2 ไฟ 2กาเดเตอร์หรือชิเมะก็ได้ใช่ไหมพี่ มันไม่ได้มีแค่2 เซตนั้นแล้ว BP โจมตี ก็เลยเรียก2 โจมตีไปเลยน่าจะง่ายกว่า โอเค ที่ผ่านละโจมตีอัตตาคิโจมตีไฟ
ฟื้นฟู แม่ เอา ถูก เย่หลานเอาเย่หลานมาเล่นเคโซจะไม่ได้เฉิดฉาย พูดอย่างนี้กับเยลานเหรอกาย อ่า ก็ผมบอกว่าเย่หลานจะเฉิดฉายมากกว่าที่เคโซจะได้เฉิดฉายไงโอ้ย นาฬิกาโจมตีใส่ได้ใช่ไหมพี่ ได้ จริงๆดีลุกใส่ได้2แบบนะนาฬิกาจะเลือกเป็นพลังโจมตีก็ได้ หรือชำนาญธาตุก็ได้ถ้าเล่นคู่กับตัวธาตุน้ำนะ ไม่เห็นว่าโทรมาเลยโทรมา อ๋อ ก็คือถ้าหากว่ามีตัวธาตุน้ำในทีมก็ใส่เป็นชำนาญธาตุมาก็ได้ใช่ไหมพี่ โอ้ย พี่เมย์มีเปล่าวะ รถโรงพยาบาลเข้าแต่เช้าเลย มีโอ้โหกาย หึ พี่เมย์พี่มี5 ชิ้น รู้ไหมว่า5 ชิ้นนั้นพี่มีอะไรบ้าง หมวกล้วน ใช่ ดีลุกเน้นอัตราหรือว่าความแรงคีพี่ อัตราครับ หรือความเอาจริง เขาเติบโตเป็นอัตราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด เอาจริงถ้าอยากเล่นง่ายคือลงอัตราแต่ถ้าเกิดอยากตีแรงก็ไปลงความแรงครับ อ๋อ ผมพูดแบบนี้ดีกว่า อธิบายง่ายกว่าเย อ๋อ อะ โอเค อยากเล่นง่ายลงอัตราอยากตีแรงไปลงความแรง แต่ก็ตีแรงลงความแรงคิดเนี่ยคือก็ต้องอาร์ติแฟกต์ดีหน่อยนะ อ๋อ ครับ เขาบ่นใครอยู่วะ แม่ ทำไมบ่นนะเป็นอะไรอ่ะวันพระนะวันนี้วันนี้หลงน่าจะดวงดีขึ้นแล้วแหละ วันนี้วันพระ แต่หลงไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลงจะไม่ได้ blessing เมื่อกี้นี้ แปลกผมเกลือมากเลยว่ะ ใส่ใจอยู่คนเดียวทุกวันนี้ใส่ใจแต่เสียใช่สิมีตังค์นี่ กายลองไปทำคลิกเบสตอนนี้สิ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ ถ้าคลิกเบสที่ดีที่สุดก็คืออ่าอันนี้คือดีสุดแหละ โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนละกัน ขอไปนั่งสงบสติอารมณ์แป๊บ นาน ล เล ง ย ไม่ได้ก็เพิ่มมันซะเท่านั้นเอง อันติผมสงสัยว่าอันติที่มันมีผลอะไรแบบว่าทำให้อะไรแรงขึ้นไหมเดี๋ยวต้องอ่าน สู้ๆครับ ไม่มีฮะเก็บอันติก่อนเก็บในนี้แหละครับผมต้องไปพี่กินอาหารอะ
พี่มี114,000ไปPaimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? This time it takes. Come and try some creative cooking.โหลตื่นแล้วสะดุ้งมา It's been a while since we first set foot on วันไหน Inazuma. กันหมด So many things have happened since ติด then. ตาม เป็นกาวครับผม Yeah, we've definitely made some Wow. progress on our journey. So, กำลังจะเติมบัตเทิลพาร์ทรอแป๊บหนึ่ง huh? What's up? Hey, what the heck was that for? Doesn't want to talk, huh? All right, let's convince him to calm down a little. Huh? So you don't have a vision after all? Seems like I've mistaken you for someone else.
At the very least, you should make sure you've got the right person before you go attacking them. No, wait. Even when you've got the right person, you shouldn't go attacking them out of the blue. It's dangerous. Have you ever met someone by the name of Kaedahara Kazuha? He carries a sword just like you. I've also heard that he possesses an animal vision. That's none of your business. Never mind. You don't look like you know anything anyway. I'm wasting my time. What the heck is this guy's problem? Coming around here waving that weird sword in our faces, and he didn't even apologize. Seems like That's we're not easy, warriors for sure. No way you're telling him anything about มีก Kazuha. ดแล้วเหรอ เสร็จแล้ว ใช่ผมก็กดแล้วเหมือนกันแหละ Don't be mean. I'm on smart lots of the time. ได้เฮโซมาแล้วในคาสิฮะที่สองด้วย We should go find Kazuha right away and tell him to watch his back. Oh? What kind of hunch? A special connection? You mean beyond already knowing each other? Yeah. Maybe a little. But then again, most people look pretty much the same once they start fighting, so that doesn't really prove anything. ที่สองก็จบ Anyway, จบแล้ว there's no time to lose. Let's go tell Kazuha so we won't get into any danger. Paimon heard that the Crux fleet is stocking up in Rito at the moment. Let's look for him there. ก่อน อืม ถ้าสมมุติว่าเราทำเควสวันจันทร์ไปแล้วมันก็จะขึ้น BP วันให้เลย ใช่รู้แล้ว อันนี้มันอัพใหม่ ปรับใหม่ เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องมานั่งรอ ไม่ต้องมา ไอ้ ขโม นั่ ย นเลยแล้ว ใช่ จ่ายเถอะ มันนับเป็นรายสัปดาห์ไปแล้วตอนเนี้ยสัปดาห์คือสัปดาห์จริง ๆ เลย เยี่ยมเลยว่ะ เข้าเกมเนี่ยเพิ่งรู้ Someone needs assistance. ปีเตอร์อยู่ตอนผมทำคลิกเบสใช่ไหม ใช่ Do you know where Kazuha แร is? งนะ แรงมาก You're looking for Kazuha too, huh? Guess he must have done นี่ something คือบอลสมัย impressive เวฟ 4 after นะพี่ น่าจะเป็นตัวธาตุลมที่ทำคลิกเบสแรงที่สุดแล้วตอนเนี้ย Well, we took the small vessels into Rito on a routine คำหนึ่ง supply ผมขอ run. ดูเปอร์ This เซ็นต์กัน time, ที่เวล as soon as we 4 entered the harbor, we ran into a huge crowd of Inazumans, all of them wanting to know about Kazuha. If it's because of that ล battle อง on ไป the คำนวณ Siege ดู Beach, กาย Captain เล Bayo เวล had 4 a ได้ great 101,000 run there too, but ถ้า I don't เป็น see เว her ล getting this 13 kind ได้ of เท่าไหร่ attention. ก็ Kazuha keeps to himself most of the ลองไป time. คำนวณ In ดู fact, there are times when he ไม่ละ doesn't กัน even listen to the Yeah. captain, but she just laughs it แต่ off. ว่าก็น่าจะแรงอ่ะ Oh, so อะไร you เป็นไร still don't know what คา he สนาที did. สาม I've Oi! heard bits and pieces. Something about him blocking the riding 3 มันเพิ่ม circle มัน of สี Muso มัน no เพิ่มอะไร Hinata. ใช่หนูกดต่อไปว่าเอ้ยเฮโซสักตัวอย่างเงี้ย แม่งทองก่อน Eh, แล้วก็ไม่หลุด really as big a deal as Oh. everyone's making it out to be? เกม ก็ มัน คือ แชร์ นี่บอกนี่บอก Really? ว่าตอนเนี้ย Wow. ได้เฮ When โซ you ตัว put เดี it ยวแล้ว like พอจบ that, it all makes sense. แม่งกำลังจะบอกว่าแม่งกดมาไม่ได้ In ตัว that case, his newfound stardom is well deserved. He was Please, called away earlier by some people เอ from ส the ออกยาก Tenryou อยู่ region. นะ บางคน They ออก said they had something เอโซ important to discuss with him. ซีหนึ่ง I thought they'd come to arrest him at first. Di- Turns di lang out they season, couldn't di have lang. been friendly ดี with him. แล้วพี่ดี Seems like they ซี really สอง respect มัน the ดี guy. มากซีหนึ่งด้วย ประเด็นคือคาสนากูจะเอาแค่ตีสองมาทีหลังดู ไม่ 4 เลยล่ะ ดู 4 นี่ได้อะไรครับเซฮะ พีเตอร์พอค่ะหนูไม่ได้มีงบขนาดนั้นหนูต้องรอโยอิมิยะหนู Just a little Maybe. while ago, this But would she- have but been she- completely unimaginable. ซีสี่มันแค่ Guess we'll go pay a visit to the Tenryou Commission. All right พลัง then. งานอ๋อ I'll โอเค just stay here and carry on trying to fend off the พลังงาน crowd. ธาตุต่ำกว่า15 หน่วยเวลาใช้สกิลในสกิล E นะเดี๋ยวดูก่อน I'll catch เว up. ลาใช้สกิล E จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นตอนอยู่กลางอากาศรู้สึกใช่ ไม่ต้อง เวลา กังวลเรื่อง กำลัง งาน อยู่ เท่าไหร่ กลางงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้สกิล คือเป็นตัวที่สามารถนี่ได้เลยมั้งเนี่ย พลัง เอา งาน ไปเล่นโซโล่อภิสได้เลยมั้งถ้าเป็น ส อ อง ย่าง หน่วย นั้น สองหน่วยปวิอ่ะ ณอยู่กลางอากาศใช่ไหม ใช่แล้ว มีสมองพิเศษแล้วมันมีขึ้นใหม่
ที่สามอ่ะมาทำไม ที่สามเพิ่มอะไรอะพี่อันเตะหรือซี ได้สกิลอีถ้าเพิ่มมันตีอะเอาแล้วฉันจะแฮปปี้แล้วฉันจะจัดตี้ก่อน Oh, ไปก่อน it's you. เอาเอา Greetings. เข้าก่อน We were just discussing the repealing of the Vision Hunt ลืม decree. แปะท่าให้เมื่อกี้ Since you're here, you're very welcome to listen in on the conversation. We invited Mr. Kaidahara here to extend a gesture of goodwill on behalf of the shogunate. Your hard work has secured for us the agreeable state of affairs that we now enjoy. Also, I've been granted the chance to correct my clan's past mistakes, and for that, I'm deeply grateful. The Almighty Shogun has issued a large array of directives aimed at resolving, or at least easing, the tensions that have built up over the years. The Tri-Commission has made the recommendation to use this opportunity to restore the honor of the Kaidahara name. Regarding the history of the Kaidahara clan, I trust that you're already somewhat informed? อันนั้นใหม่นะ In short, there was once a group of select bladesmiths who served the shogun directly, responsible for upholding and further developing the traditional blade forging arts of the almighty shogun. The Kaidahara clan belonged to this class. But there came a time when some of these bladesmiths revolted and fled to มันมีแค่ Snezhnaya. สี่ Both the Kaidahara and Kamisato clans were held accountable for lax oversight and entered a period of great turmoil. We later learned that the whole misadventure had been secretly orchestrated by the Fatui. Attributing all of the blame to the Kamisato and Kaidahara clans was neither proper nor just. Considering Mr. Kaidahara has once more made an outstanding contribution to Inazuma, the Almighty Shogun believes he should not only be rewarded for his achievements, but also receive recompense for the excessive punishment borne by his clan in the past. In the interest of preventing further harassment of the Bladesmith clans by the Fatui, we chose not to publicly release the findings of our investigations into these matters. We trust you can understand why this was necessary. This is a true honor. I am delighted to be in a position to receive the goodwill of the Almighty Shogun and the Shogunate at large. However, would I be correct to assume that this magnanimous gesture does not come without some strings attached? I can assure you that nothing could be further from the truth. We seek only to correct a past injustice. With the Kaidahara clan's reputation and occupation restored, the Kaidaharas will be bladesmiths once more, and your wanderings will finally come to an end. You will be able to lead a safe and prosperous life in Inazuma City with the Almighty Shogun's blessing and full support of the Shogunate. I have grown accustomed to life among the elements. I fear I would no longer feel at home behind the tall walls of a stately abode. Yet my ancestors did indeed take great pride in the name of Kaidahara, and the art of blade making for which it stood. I do have a responsibility to restore their honor. I sense some hesitation in your words. Should you accept this offer, I imagine many of the malicious rumors currently circulating through the populace will disappear. Malicious rumors? All we heard on the way here was so much praise that we almost wondered whether there was another Kaidahara Kazuha in town. Well, to some, the Muso no Hitotachi is something that can never be defeated. They cannot accept the idea that Mr. Kaidahara really parried the Shogun's strike. Also, eyewitnesses saw him using the power of Electro in addition to that of Animo. As a result, the falsehood that Kaidahara Kazuha was using a delusion began to spread. What? But that doesn't make sense. Using a delusion turns you old and frail, and Kazuha still looks fine. That is correct. However, to some people, the idea of a single person wielding two elements at once is a more inconceivable notion still. This is just one of many similar rumors. I am very uncomfortable with being the subject of public discussion, no matter whether it brings suspicion or stardom my way. But perhaps if the Shogunate is willing to publicly support me, this situation will blow over more quickly. This is precisely why I encourage you to give our offer some serious thought. It stands to benefit all of us. Please allow me some time to consider.
In fact, let us put this discussion on hold for the moment. Well then, what brings the two of you here? Yikes! We nearly forgot about the most important thing! Why would such a dangerous individual be looking for me? No, this puzzles me as much as it does you. My fighting forms were taught to me by my family, based on techniques originally developed for blade testing. We undergo rigorous training to standardize every motion the blade is put through, so that each can be fairly assessed for quality. Over time, these techniques came to form something of a Kaedehara sword art, focused on blade testing, but with a full repertoire of combat forms. Those forms are quite different from the more practical ones typically used by samurai in battle. So it's hard to imagine that the similarity you speak of was coincidence alone. All the more reason to watch your back! This guy was a serious nutcase. Indeed. He sounds highly aggressive. Anyone he targets is at risk of serious injury, or worse. In that case, I will send some men out immediately to search for him. Thank you. I must say I am now very curious about this matter, and I will also need some time to consider your offer. I will first join the Traveler in investigating the one who attacked her, then give you a conclusive answer upon my return. Very well. Please stay safe. Come on. Let's go and track down your aggressor. The detective agency knows the most about what goes on in town. Let's see what Ryuji has to say. I'll catch up. Hey there! We'd like to ask you a quick question. Do you know if anyone around here has been looking for him? For Kaedehara Kazuha, we mean. Aha! So this is the renowned Mr. Kaedehara. I've heard a lot about you. It is an honor to finally meet you today. You are too kind. We are currently investigating an assault and would appreciate any help you can offer. Oh? You were targeted in an assault? Let me think. I can't seem to recall anything of immediate interest. Mr. Kaedehara is currently the talk of the town, so there are always a lot of people looking for him. To be honest with you, our detective agency has recently been receiving many inquiries from people wishing to obtain Mr. Kaedehara's personal information. Some of them were offering us millions of mora just to gather the information they want. If these were more legitimate commissions, Sango would have snapped them up in an instant. Millions? Of mora? Whoa! Oh, wait, even at that price, you probably still shouldn't. Please, accept my thanks for looking out for my privacy. Of course. No matter what, we only take on legitimate cases. We don't make our money by revealing details of other people's day-to-day life just for the sake of it. Sorry, I got a little off topic. What I'm really trying to say is, it doesn't surprise me that a complete stranger is looking for Mr. Kaedehara. But I wouldn't know where to begin if we want to connect this with an assault. Then let's put that connection aside for now. Have there been any other attacks or similar incidents recently that stand out as particularly unusual? The Tenryo Commission had very few leads, and I thought you might have some information from different sources. It's true that the commissioners aren't clued up about every little thing that goes on out in the streets. But typically, it's only the most trivial events that manage to escape their attention. If anyone had been out there attacking people, that would be assault, in which case the Tenryo Commission would absolutely get involved. That does make sense.
Uh-oh. Looks like the trail's already run cold. I still find it difficult to believe that whoever attacked you hasn't been causing any trouble elsewhere. Few people possess your prowess in battle. So unless you were the first person he targeted, someone is certain to have been hurt by now. I am well aware of your talents. There is no need to be humble around me. In fact, I'm quite relieved that you were the one he targeted. It would cause me great grief to see someone become critically injured or lose their life because of me. For the poor victim, this would be a completely senseless crime. Don't worry, we'll find him. It seems you are every bit the selfless hero they make you out to be, Mr. Kaidehara. Surely this same concern for your fellow man is what drove you to fearlessly raise your blade against the almighty Shogun. You flatter me. Truth be told, I don't know quite what came over me in that moment. You are much too humble. Don't worry, I completely understand your concerns. I will try my best to gather whatever leads I can for you. Oh, actually, there was one strange incident over the last few days. It doesn't involve an attack, though. Let me tell you about it just in case. Sure. During times like this, the more information we have, the better. All right, then. Recently, 2 people went missing from the city at around the same time. One of them is a pretty well-known collector, surnamed Nagato. The other, Amenoma Yuya, is a samurai from the Amenoma clan. Amenoma! Now there's a familiar name. Right. Yuya is the nephew of Amenoma Togo, the owner of Amenoma Smithy. 2 grown men going missing at the same time. Their cases are likely connected, but I don't know much in the way of details. I recalled this because Amenoma Yuya is also an accomplished martial artist who is skilled with the blade. Perhaps he is the one you are looking for. Understood, though it seems highly unlikely to me. I neither know this man, nor do I have any idea why he may wish to attack me. Sure, can't hurt. We never know what we might find out along the way. Thank you, Ryuji. We'll start by making some inquiries at the Amenoma Smithy. Sounds good. All the best with your investigation. I'll get moving shortly myself. If it isn't Kaedehara Kazuha, what brings you here today? Huh? You two know each other? Yes, the Kaedehara and Amenoma clans were both members of the Raiden Gokaden. Historically, there have always been deep links between the 2 clans. After I returned to Inazuma, I visited Mr. Amenoma to pay my respects. Yes, you may recall the story of the Raiden Gokaden from the Iridori Festival. Though all bladesmiths trace their craft back to the same source, over time, each of us has arrived at a different blade-making philosophy, spawning the development of different branches of the same art. As an example, the Amenoma art strives to emulate the abiding patience and determination of water as it turns stone to sand. There is nothing mystical to our work. There is only practice, day in and day out, until both body and mind have memorized the craft, turning each motion of every technique into an intrinsic part of the bladesmith's life. As for the art of the Kaedehara clan, I believe it's called the Ishin art. That's right. Ishin art strives for complete harmony between blade and mind from the moment that forging begins. For only a blade thus forged can capture and convey its maker's thoughts and feelings, and eventually become an extension of its wielder's will. Indeed. Most samurai choose their blades,
but an Ishin blade chooses its owner. You are, without a doubt, the most worthy wielder of an Ishin blade. It gladdens my heart to see that although the Kaedahara clan has fallen on hard times, its ideals and virtues are alive and well. You overestimate me. My actions are guided by my own personal sentiments, not by any noble aspirations on behalf of my clan. But let's get back on topic. The purpose of our visit today is to gather some information on your missing nephew. We hope to assist with the investigation. It may turn out that this case is connected to another we are pursuing. Ah, yes. My nephew. I reported the case to the Tenryo Commission, but I haven't heard anything back so far. He didn't say a word before he left, which is very unlike him. I'm still completely at a loss on what to make of it, but I've done what I can so far. Worrying is futile. All I can do now is wait for the news from the Tenryo Commission. We heard that there was a collector involved in the disappearance too. Know anything about that? Yes. On the morning that Yuya went missing, he gave me a very cryptic look and said that he was going to give me a great gift. I believe he went to collect the item from Mr. Nagato after that. The next thing I heard was that a fire had broken out at the warehouse, and neither of them came back. Yes, strange, isn't it? I wonder what could have caused it. Unfortunately, there was very little evidence left behind, so nobody knows what really happened. Do you have any thoughts on what Yuya may have wanted to give you? If I had to guess, it must have been some kind of rare weapon. Otherwise, there would have been no reason for him to get my hopes up. He's never been particularly interested in blade forging, but has always had a fondness for blade testing, and can sense even the most minute differences in blade quality. He is extraordinarily talented in martial arts, particularly when it comes to the art of the sword. Truth be told, we have some information that you may find to be objectionable. The person we are looking for, he attacked this friend of mine. Based on the evidence we have gathered so far, only Yuya seems to match the suspect's profile. What? No. Absolutely impossible. Yuya is not that kind of person. He is humble and kind. Even his training is done with the goal of calming his mind. He has never gotten into a fight before. Is that so? Yes. If there's one thing I can say for certain, it's that Yuya would never draw his blade without a very good reason. But, with that said, it's equally out of character for him to just disappear with neither farewell nor fair warning. I also cannot know what course of action he might be capable of if coerced or otherwise compelled by circumstances unbeknownst to me. Anyway, should you find him, please let me know as soon as possible. Don't worry, you have our word. From the sound of that, Paimon doesn't think Yuya was the one who attacked us as well. Yes, it sounds as if something happened when the two men met each other. Let's pay a visit to the Nagato household. Someone needs assistance. I'm very sorry, but we cannot afford to pay what we owe right now.
My husband has gone missing, and I'm still trying to find him. No, you misunderstand us. We are here to help with the investigation. We'd like to ask you some questions about Mr. Nagato's disappearance, if we may. Ah, I see. I thought the debt collectors had come to visit again. I'm sorry you have to see me in this dreadful state. Has some new information come out? Do you know where he's gone? I'm afraid we don't have any new information at the moment. We're still trying to find out as much as we can to inform our search. With this in mind, can we perhaps ask some questions about your family's current situation? For example, Paimon's struggling to understand why a collector would be strapped for Mora. That's a long story. Ever since I've known him, he's been an avid collector of all sorts of things. He'd always get so animated when he was showing them to me. I knew nothing about the items myself, but seeing how enthusiastic and excited they made him, I was happy to believe that they were just extremely important to him. Everything was fine when we first got married, but as time went by, things changed for the worse. Uh-oh, what happened? He lost his sense of restraint. He started buying more and more things, and even resorted to borrowing money just so he could pay for them. Our expenses really spiraled out of control when he started getting interested in weapons. It was awful. There were days when he'd spend hours down at the warehouse admiring his weapons even as debt collectors were descending upon our house. He wouldn't sell them, wouldn't even touch them. Just sat there staring at them like he was in a trance. I'm happy he has a hobby and I'm willing to support him, but making ends meet has to come first. I've tried talking to him about it so many times, but he never listens. On the last day that I saw him, I gave him an ultimatum. I said, if he refused to sell his collectibles and pay off his debts, I would divorce him and take the children with me. Whoa! And that led to an argument. Actually, it didn't. Generally, he's a quiet man who likes to go with the flow. On most things, he leaves the decision-making to me. You must understand, I never would have dreamed of threatening him with divorce if the debts hadn't pushed our family to the brink. After I said those words, he froze and was silent for a long time. When he finally spoke, he awkwardly mumbled that he would pick out a few items to sell. His voice was so meek and pitiful that I felt an urge to take everything back. But then what? If I didn't draw the line, what would happen to our family? Had I not indulged his bad habits, we wouldn't have found ourselves in such a predicament. And I also don't know if he had actually come to his senses, or if he was simply angry with me. The next thing I heard was that our warehouse had caught fire, and both he and the buyer had gone missing. I see. I understand. Amin Omayuya came to purchase a weapon from Mr. Nagato. During the sale, a fire broke out at the warehouse, and both men disappeared. At first, I assumed they must have gotten into an argument over the price. But my husband has never been one to negotiate. He never even haggles when he's out buying groceries, so it's hard to imagine him getting into a fierce argument. Maybe he was feeling the pressure from the debts? I don't know. He just disappeared after the warehouse burned down. Perhaps he's too afraid to come home now that all his collectibles have been lost in the fire, and he's got no way to pay off our debts. Even though I'm still a little mad at him, we're a family, and I want us to face our family's crisis together. As long as he's willing to turn over a new leaf, I know we can work things out. Please don't get upset. There could be more to this situation than meets the eye. If collecting things is a habit that Mr. Nagato had his whole life, it is quite unusual for this habit to change so drastically over a short period.
But the information we gathered from the other side suggests Amenoma Yuya is also a mild-mannered man who would not be likely to start an argument. This situation is getting a little confusing. A little confusing? More like completely mystifying. Let's try a change of scenery and see if we can piece together what we've learned. Rest assured, we'll notify you if we find anything. Thank you so much. I just want him to come home. Based on the information we've gathered so far, I can only surmise that the sales meeting between the two men was somehow the catalyst for their disappearance. The fire at the warehouse likely played a part in how the situation unfolded, though its exact role is a mystery. Do you have any thoughts? Well, Paimon was thinking that maybe someone accidentally knocked over an oil lamp and, nope, never mind. Paimon's brain needs to rest for a while. Over to you. Right. I very much agree with you. It seems highly likely that we're missing a piece of the puzzle. Working off what we know so far, there are too many things that don't add up. The chances are that there are still some clues left for us to discover. One fact that I keep coming back to is that Amenoma Yuya is polite and well-mannered, while Mr. Nagato is introverted and passive. Neither seems like the type of person who is inclined towards initiating conflict. Mr. Nagato, being heavily in debt, is also the only one of them with the potential motive to disappear after the fire. The more I ponder it, the more puzzling it becomes. Just what could have happened there? Right. Although the time frame seems to broadly match, no other details that we've learned seem to link the two events together. Amenoma Yuya lacks a key distinguishing feature of the attacker, namely that he is principally a practitioner of the blade testing techniques of Amenoma art, not those of the combat-oriented Ishin art. Darn! We thought we could get two birds with one stone here, but at this rate, it's starting to look like a wild goose chase. Let's keep going, since we've come this far. If we can solve the case, both Mr. Amenoma and Mrs. Nagato will be able to get some closure. Okay, but where should we go now? Let's head out of the city and check out the warehouse. There's still a chance we may be able to find some shreds of evidence. Wait. I hear something ominous in the wind. Oh! This must be another one of those sounds that only you can hear. As sketchy as that whole thing seems, you did put it to good use when we were chasing down that vision thief at Beto's tournament, so... Now I'm picking up a strong scent in addition to the sound. It's right around here somewhere. But there's nothing here. It's gone now, but I can still sense the direction it left in. It felt very much like that ancient presence in Inazuma, the remnants of the Tatarigami. Indeed, but this unexpected spring of inauspicious energy may prove to be of benefit to our investigation. We should remain vigilant and approach slowly. So it's an underground warehouse. The force is definitely coming from down below. The source of the Tatarigami energy has long since left this place,
but the residue it left behind still hasn't dissipated completely. Judging from the concentration, I would have to conclude that the Tatarigami source resided here for a very long time. Mrs. Nagato said her husband used to hang around the warehouse by himself a lot. It could well be that he was already under the influence of Tatarigami energy at that time. From what I've been told, Tatarigami does not turn all upon whom it preys into violent monsters, but most will develop a stubborn streak upon being exposed to the Tatarigami's unfulfilled will. Their interests become fanatical obsessions. Mr. Nagato had an interest in collecting to begin with. The influence of Tatarigami could explain why he became an obsessive hoarder, amassing more and more possessions, even as he put himself in grave debt. So what should we do now? Go down and take a look? Step back. I'll open the door and take a look inside. If we don't open this door, we can move no closer to the truth. You needn't worry. Both of us have faced far greater dangers than this. Relatively speaking, the risk here is trivial. What's down there? Everything's buried in debris. I can't see anything. It looks like the fire caused a cave-in, reducing the entire warehouse to rubble. That was too scary! Paimon was so sure that the warehouse boogeyman was about to jump out at us! All we can do now is keep searching in the direction that the Tatarigami energy source left this place. 2 ordinary humans, entangled with the Tatarigami. I fear much misfortune has already befallen them. Yes, let's go. If nothing else, it's vital that we find out where this Tatarigami energy is coming from. Quiet your mind and focus on what you sense around you. Perhaps you too will perceive its ominous presence in the wind. From this point, the trail appears to split into 2. The main source of the Tatarigami energy continued on into the distance, but a small portion remained here and seems to be dissipating slowly. Quite possibly. Let's search the area. Whoa! Look at all those hilly churls! They're acting really strangely. Something seems to be drawing their attention. Let's take a closer look. Burst forth! Feel this ancient power!
looks of it, a letter written on a piece of torn clothing. The ink is bone dry. It must have been written quite some time ago. Well, let's take a look. According to this letter, a conflict arose because Amenoma Yuya wanted to seize a blade belonging to Mr. Nagato. Yuya started the fire that destroyed the warehouse and wounded Mr. Nagato in the fight. Mr. Nagato kept chase as long as he could, eventually stopping here to write this letter when his strength gave out. So, where is he? He was not only mortally wounded, but also under the heavy influence of Tatarigami. Add to that the fact that its aura seems to have attracted a horde of monsters, and I'm afraid he may no longer be with us. Whatever traces there may have been of his fate beyond after this point, they've since been disturbed by the hilly churls. There's nothing more for us to find here. Yes, right now we need to uncover some more important truths. If Amenoma Yuya is attacking other people indiscriminately, then the longer we take to find him, the more people risk meeting the same tragic end. Right, so let's get moving. I wouldn't be surprised if he, too, fell prey to the influence of the Tatarigami. For a practitioner of the martial arts, the easiest desire to inflame would be their pursuit of further power and skill. All the clues that at first seemed disparate and disconnected, it seems that now we know the thread that runs between them. I have a hypothesis that, if it's correct, not only explains the series of events leading to the two men's disappearance, but also zeroes in on the attacker's identity. Wait, you figured it out? So these two cases are connected after all? I believe so, but it's something of an outlandish idea. I will only be able to confirm my suspicions once we've met him in person. On with the search. We must stay vigilant. At any point now, we may find ourselves in danger. He seems to have stayed here for a long time. Why here? Is there anything special about this place? I'm not sure, but on closer examination, I sense that the aura may have lingered here at several different points in time. Show yourself! It's no use hiding anymore. Kaedehara Kazuha, it's you, at last. Aha! So it is the same guy from What's your problem, huh? What could you possibly have against Kazuha? Indeed, there should be no enmity between us.
if it is Ame no Miyuya that stands before us. But what if instead of facing Ame no Miyuya, we are in fact facing the blade in his hand? Now that you mention it, it is giving off a strange light. Whoa! Surely you don't mean... Are you serious? Tatarigami energy often lodges itself within physical objects, then works to subtly affect any living organisms in its vicinity. The blade has resided in Mr. Nagato's warehouse for many years, affecting his state of mind, and more recently using the sale as a means to affect, or rather as a means to occupy, Ame no Miyuya's body. You're sharper than I thought. You've already deduced the truth of the matter. Many, many years ago, I was forged by a famed bladesmith of the Ishin tradition. I was his pride and joy. In me, he placed all his hopes and dreams. As a descendant of the Kaedehara clan, you should be able to guess our greatest regret. I presume it has something to do with the Raiden Gokaden. Indeed. At that point in time, he failed to live up to the Raiden Shogun's expectations. In the end, all he could do was to flee the nation by sea on a ship bound for Snezhnaya. He was a bladesmith of great renown, a master of his craft. There was nothing that he could not accomplish. All he needed was more time and a little faith. And sure enough, in the end, he achieved what he had set out to do. All of his life's work, his wisdom, his skill, it culminated in his creation of me. He not only bestowed upon me the greatest of strength, but also endowed me with a consciousness of my own. In her conceit, the Raiden Shogun lost not only the single most perfect blade in the entire world, but also an irreplaceable achievement in the art of blade forging. So, swords can become conscious and control people? The people of the time in which I was born never believed I had that kind of power. They saw me as a mere blade, a sharp and well-crafted one, but in all other respects an ordinary weapon. But that gave me the opportunity to take action. After the death of my creator, I decided to leave Snezhnaya and began my long quest to return to the distant land of Inazuma. Moving from one person to the next, I controlled the minds of countless hosts along the way, each bringing me one step closer to my ancestral home. I seek but one thing: to face the full force of the Raiden Shogun's blade and prove my power, the might of Ishin art. So Ame no Miyuya was not your first victim. Tell me, what happens to those you've possessed when you've finished using them? My hosts? Who cares what happens to them? They are but tools that serve my mission. When they got tired or injured or unusable, I hopped to the next one in line. All I needed them for was to take me back to Inazuma. You're awful. After I returned to Inazuma, I decided to bide my time in Nagato's warehouse until Ame no Miyuya handed himself over to me on a silver platter. At long last, I'm approaching my journey's destination. By Ame no Miyuya's body, I have found you, and by your hand, I shall defeat the Raiden Shogun. Kaedehara Kazuha, you stood against the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. There can be no other to serve as my host for what is to come. Now, give your body over to me! Advance! And step. We shall rewrite history! Time to go.
rewrite history! Do not stand in my way, or I will strike you down too! Your bluff's fooling no one. You've lost. Lost? I can never lose. It is this body that has reached its limit, nothing more. Even if you defeat me here, the one who falls will not be me, but this man. He is but a puppet that can be replaced. I can take a new vessel at will. The end result is the same. I will end this wretch's life before you can lift a finger. And even if I were to lose my physical form, it is but a small setback. My consciousness shall endure. By any means necessary and any medium available, I shall return and fulfill my destiny! Your fighting style. It is indeed the forms of Ishin art. But from your movements, I sense only hatred and arrogance, as well as a thinly veiled mania and despair. Really? You can tell all that just from his moves? As I've mentioned before, the forms of Ishin art convey the user's thoughts and feelings. Since the blade is currently possessing Amenome Yuya's body, its movements express the innermost thoughts of the blade. If you ask me, the mania is probably due to your desperate, single-minded ambition. You believe I am your only hope. Are you trying to claim that I am helpless without you? On his deathbed, he passed to me all of Ishin Art's secrets. The little that you know barely scratches the surface. In that regard, why would I ever need your help? Because all of that is in the past. I've been wondering why you've not caused more trouble in all the years that you've been in Inazuma. If you are indeed a cursed blade that can possess its owner. Now that I've seen inside your mind, everything finally makes sense. You weren't biding your time. You were trapped. After all the time that's passed, you have grown weak. To the point that you are now unable to acquire a new host without making physical contact. Oh, that's right. Paimon remembers now. Mr. Nagato had a habit of never touching his collectibles. Only when Mr. Nagato witnessed his wife's distress and decided to sell his collectibles did you finally have an opportunity to reach out to Amenome Yuya and make your escape. And what of it? Well, that brings me to my second point. There's a despair in you that is so strong it threatens to overwhelm you. You were determined to fulfill your maker's ambition, whatever the cost. But this ambition is too grand and too heavy for you to bear. Each step you have taken has come at a great cost. I think you realized your limitations long ago. The more you clenched your teeth and pressed forward, the greater your fear of losing everything you had achieved grew, and the more you wished to run from the truth. But the way I see it, what began as an ambition has long since become a delusional fantasy. What would you know about any of this? I'm just one step away from achieving my goal. You returned to Inazuma to prove the unparalleled brilliance of Ishin art. But to make this arduous journey, you committed countless atrocities and showed a blatant disregard for human life. Even if you were to sever that divine light, is this truly the outcome that your maker would have desired? You... Sure, you inherited the secrets of Ishin art. But even as you made your journey to honor this legacy, you treated the ones who wielded you as mere tools to do your bidding. How could you possibly unleash the full potential of Ishin art when you act in perfect discordance with the principle of harmony between a blade and its bearer? Silence, you blabbering fool! I must achieve my goal. This was his life's dream, and the very purpose for which I was brought into being.
will concede that you are most perceptive. You see my predicament clearly. But you also underestimate my resolve. And you should face reality. Easy for you to say. Facing reality offers me nothing. I have no need of anything that would stand in my way. Not hesitation, not self-reflection, and certainly not your so-called reality. It is pointless to argue further, descendant of the Kaedahara clan. If you wish to save this man, then offer me your body in exchange. How stubbornly you stick to your wayward path. I do not believe for a second that you can challenge the almighty Shogun in your current state. So let us make a bet, and I will put your strength to the test. What? Surely you're not planning to agree to his demands. Very well. Then find yourself some enemies with whom you wish to cross blades. A taste of my power will more than convince you. Once we have dealt with them, we shall proceed to Tenshukaku. And as for your end of the bargain, if you lose, you must release Amenoma Yuya from your control. I accept. Don't do this, Kazuha! This is the only way to save Amenoma Yuya. If we don't do this, he'll forever be the Blade's puppet. The Cursed Blade's strength is currently very weak, and I sense he's hesitating. This suggests his heart is still not completely devoid of honor. The power of the Tatarigami lies in intensifying existing obsessions. This is the reason Mr. Nagato and Amenoma Yuya fell prey to it. Since I don't have any similar kinds of obsessions, I should be able to put up some resistance for a while. But even so... Even if things take a turn for the worse, I still have you both here with me. We have a chance here to save an innocent victim. I am willing to accept the risks entailed. Your disdain for me betrays your woeful ignorance. I agreed to this bet because there are things I wish to learn too. Now, take me in your... Kazuha? I'm okay. I felt a little dizzy at first, but only for a moment. It's all right. So far, this was as I expected. I will. Thank you. What should we do next? Have you got a plan, Kazuha? We find some enemies. Although this blade has endured much turmoil, it probably hasn't experienced many real fights. If a blade built for Ishin art cannot enter a state of harmony between blade and bearer, it cannot unleash its true power. If he wants to avoid reality, then we need to fight until he has no choice but to face it. He shouldn't last long in an intense combat situation. Wait a minute! Paimon remembers hearing about something from the Adventurers Guild. Since the Takatsukasa clan abandoned that secret base, it's been held by Ronin ever since. Ah, all right. Please lead the way. What about Amenoma Yuya? What should we do with him? The blade says he'll let Amenoma Yuya trail us silently. Although he hasn't regained his own consciousness yet, he is not in any immediate danger. Are we sure this is a good idea? It's a pretty treacherous journey. Okay, fine. Just be careful.
catch up. Burst forth. Leave everything on this journey to me. Time to go. One with nature. Finally, let's get down to business. Adorn my night into the wind. Time to go. More. One with wind and cloud. How are you feeling? You okay? I'm all right. Blade is performing largely as I expected. Having gone so long without proper use and maintenance, it's become very difficult to use. Though he's making every effort to persevere, I do not think he can last much longer. Something else on your mind? How strange. Rather than trying to control me, he is instead let's keep going. Fine. One with nature. Barry, it's my lucky day. The wind knows me. Clouds high. The birds call. One with nature. Something's up with the blade. I can sense that his strength is slowly fading away. The blade is becoming more and more difficult for me to wield. He cannot hold out much longer. If he keeps persisting, he will likely break apart at any moment. But what would that do to Amano Miyuya? I will be careful with it. He also says he does not have any plans to give up easily. He's still trying to achieve his goal. Wind strike. Fallen leaves, adorn my night.
Yes. And it looks like he's reached his limit. The sheen's grown a bit dimmer again. It doesn't look anywhere near as impressive as it did at the start. Perhaps this time we'll finally have a chance to see his true form. True form? What are you talking about? Is this the same blade as before? It looks like a piece of junk. If you choose to continue in the state you're in, you wouldn't even be able to beat Samurai and Kairagi, much less the almighty Shogun. Maybe you did truly wield power to rival the Shogun's light when first forged. But the long journey from Snezhnaya back to Inazuma has left you battered and broken. It barely needs stating anymore. Your ambition is a flight of fancy. I finally figured out why it was that you agreed to my bet. You wanted to reach a state of harmony with me. For perhaps then you would still be able to wield commendable power. But regrettably, we are nothing alike. I will never understand your obstinacy and cruelty, nor can I empathize with the one who made you. The only one who truly understood you had already passed away by the time you were born. Huh? What's that supposed to mean? There they are! Take them down! Where do they keep coming from? Yup, we can help this time. Don't worry. I'll use my own blade. It's just more of the same. Let's get down to business. This will end you! Time to go. Clouds high. The birds call. You fought way better with your own sword. You are a true Kaedehara in flesh and in spirit. Though we fought briefly together, you have seen me for who I really am. No one knew anything of my story throughout my travels, nor did I tell it to anyone. You are the first person to know the truth. I thought that if I could achieve Ishin harmony with you, perhaps there would still be a ray of hope for me. But in this too you have failed. Indeed. No matter how hard I tried, I could not attain that perfect harmony that your personal blade does with you. Too much time has passed. My physical state is poor, and without proper maintenance, I can only disguise my true appearance behind an outer sheen. Yours is the blade that took on the Muso no Hitotachi. And what a magnificent blade it is. Perhaps I shall never reach that level of glory. Actually, this is just a generic blade that I picked up during my travels in Liyue. What? Forging and maintenance are both important for a blade, but they are not everything. This blade has traveled the land with me for many years, and we have formed a close bond during that time. Plus, in the moment that I most needed it, I received aid from another power. Skill, blade, determination, and desire. All these must be aligned in the practice of Ishin art. There is something else I must tell you. Though your maker may not have been aware, your ability to possess your own consciousness derived from the power of the Tatarigami. Tatarigami is a malevolence from the ancient past. It is the source of your mania and savagery. Though you tried to cooperate with me while I was wielding you, the part of you driven by Tatarigami was constantly trying to seize control of my body. I sensed it, but I couldn't change it. It is an integral part of my consciousness. I resisted its temptations because I wanted to save Amenoma Yuya. But I do not know whether you yourself have any intention of trying to fight it. I feel a great sense of regret for you,
Since you embarked on a journey bound for a destination you were destined never to reach. The moment you embarked on this journey, you lost the only person who could have ever unleashed your true potential. And yet there was no way for you to turn your back on his ambition. You have known this for a long time. It is the true source of your despair. He gave me everything. My life, my form, my consciousness, and purpose. How could I possibly deny him his wish? I said to him, "Do not worry. From here on, I shall forge your legacy." How could I go back on my word? Aww. I believe our bet is now settled. I have nothing further to say. Where are you going, Kazuha? He now has neither the ability nor the motivation to cause further harm. Let's give him some time to reflect on things. When I touched the hilt for the first time, it's as if I was transported to a strange dimension. It was somewhere I've never been. A bladesmith lay quietly on the bed, his frail face barely visible under the moonlight. His breaths were weak, and his life near its end. A newly forged blade lay by his side, listening attentively to his final words. Wow. That was the blade's memory. Indeed. While in exile in Snezhnaya, the bladesmith eventually learned the truth behind everything that had happened. The Ishin art had been dealt a devastating blow by the desertion of its best smiths. He spent the rest of his life in the forge, not to vent his frustration and hatred, but to atone for his actions. He felt intense regret at being tricked by the Fatui, but he could never again return to his homeland. His sole wish was to one day return his single, proudest creation back to the land of his birth. So he instructed this sentient blade to find a way back to Inazuma, no matter how long or how hard the journey. But he never wished to rival the gods. All he wanted to show was that they once shone brilliantly as blade and smith, that they were still worthy of being trusted. So that's the true story. But after that, the blacksmith's intentions were warped by the Tatarigami, slowly turning his proud creation into the cursed blade of today. Right. I believe the bladesmith might never have known that the power he worked with was that of the Tatarigami. The hatred within that power is what sent the blade down its ill-fated path. This blade has committed unforgivable atrocities, but only because it lost its original master. No one was there to correct its errors when it was losing its way. Shame it's too late now. Yes, it is too late. Time would not wait or stop because of his determination. While the world moved on, his ambition remained stubbornly stuck at that fleeting moment at the dawn of his journey. He seems to have calmed down, though. Let's go and check in. When I look back at the past, I can remember the day of my forging like it was just yesterday. I once told him that I would pay any price to fulfill his wishes. Such was the debt I owed to him for giving me the gift of consciousness. But darkness and slaughter numb the mind. Over time, I lost sight of the difference between gratitude and grudge. Not only did I fail to fulfill his ambition, I also defiled it. You are finally seeing reality clearly. Since we agreed to the terms of the bet, I will honor the agreement and release Ame no Mayuya.
I still cannot bring myself to forsake his ambition. It is the entire purpose for my existence. So, may I ask you to help me fulfill the ambitions of myself and my creator? Hey! Now you're adding yours into the mix too? Jeez, don't push your luck, mister. It has to be done in this order. At least hear what I have to say. And if you don't agree, I will still release Ame no Mayuya as promised. My physical form, as well as the knowledge I possess, should still be of some value to you. His attitude has grown a lot milder. What do you think, Kazuha? Should we give him a chance? Let's hear it. Thank you all. When I was first forged, my maker was already terminally ill. He told me that he had wanted me to have the grandest opening battle. Alas, after that, he never rose from his sickbed again. Nor have I ever had the chance to prove myself in battle since. My fights were devoid of any noble meaning. They were merely the next step in my never-ending journey, the next in a long line of transgressions. You are a fine warrior. I would like to request your hand in battle and experience a true duel between samurai. Oh? And who would be the opponent? I will release Ame no Mayuya and restore his consciousness. Perhaps after that, you can convince him to commit to a fight with you. You must have plenty of reasons to both hate me and desire a good fight. Understood. Then let's start by waking him up and seeing if he has the stamina and will to fight. I see. He used my body to inflict harm on others. I utterly despise him and his actions. But since he stayed true to your agreement by releasing me, he must still have some remaining semblance of honor. If a duel can help to set this state of affairs in order, I am willing to put myself forward. I do not wish to be a mere victim in this story. There's no need to worry. We'll vouch for your innocence to the Tenryo Commission. Thanks for your help. Who knows how this would have ended without your intervention? All right, then let's move on. More Ronin could appear at any moment. We can't stay here. In any case, for a final duel, I think we should aim for a greater sense of ceremony. This reminds Paimon a bit of the Crux Clash. Yep, we still can't let our guard down. Even now, Paimon has a sneaking suspicion that Blade hasn't told us everything. Still, even if he's way past the point of redemption, it's hard not to feel a teensy bit sorry for him. Are you ready? Ready? Okay. All right then. Successor of Ishin art, Kaedahara Kazuha. Successor of Amenoma art, Amenome Yuya. Honored to cross blades with you. It is my honor also. Wind strike!
Wind strike. That hurts. Fallen leaves adorn my night. Time to go. Thank you for the experience. Although he appears battered and broken, in your hands it seems he's regained a glimmer of brilliance. His sense of savage cruelty has completely faded away. But that same sense of determination remains strong. You also fought well. I'm sure he relished the experience. There are a few things that I shall leave him to tell you himself. I must apologize to you for all that has transpired. You need not seek my forgiveness, nor do I have the right to forgive you on your victim's behalf. It is too late for all of that. I do not wish for forgiveness. I only hope that you will see my transgressions as mine alone and not let them stain the legacy of Ishin art. I strayed far from the straight and narrow path, but the Ishin art still has a worthy successor in Kaedehara Kazuha. I beseech you, please understand this. Yes, I too trust Mr. Kaedehara to do the right thing. Thank you, successor of Amenoma art. This blade has also told me that he has another wish. He would like to visit the Amenoma smithy. Maybe we can go back there together. What does he want to go there for? I'm not sure, but I think that all this is about to come to an end. It's Yuya! You have returned! I am sorry to have troubled you. It's all thanks to them that I was able to return safely. A prized Ishin blade, turned weapon that controls the human mind. Considering their forging philosophy, this was indeed within the realm of possibility. This is a great pity. But I have some good news as well. Ryuji from the Bonton Sango Detective Agency tells me that they've found the missing Mr. Nagato. Really? Is he okay? Yes, badly wounded, but he will live. And now that Yuya is back, it seems like the final ending to this story is a happy one after all. I think I know what you want to do. What's wrong, Kazuha? Is the blade whispering in your ear again? Yes. He said he wants to take control of me for a brief moment. What? No way! Hasn't it learned its lesson? He tells me that he's thought of another way to fulfill his maker's wish. And he assures me that he won't use my body for anything nefarious. I have decided to let him do it. Guess there's nothing we can say to change your mind, huh? Thank you. I will explain my reasons later. Okay. I am ready. Let us begin. Please, stay true to your promise. My power is almost spent. Without him, my eventual demise is inevitable. But if I abandon the future to give everything I have in this moment, my physical form can be forged anew. Everything?
You mean... Yes, the cost is my entire consciousness. You were right. There's nothing that I can accomplish now. But there's still a chance for Ishin art. Once remade, I will be a valuable resource for your studies. Ishin lives on, and its finest hour is yet to come. Even if I am not the one to prove its might to the Shogun, as long as it is an Ishin blade, crafted by Kaedehara hands, it will still fulfill his final wish. Thank you, son of the Kaedehara clan. Over the years, my real name has been forgotten by all. I'm ashamed to utter it, yet it remains strong in my mind. Kagotsurube Ishi. This name is now yours to keep. Rest in peace. So, that's why he said it had to be done in that order. His consciousness will disappear forever after fulfilling the bladesmith's wish. Kagotsurube Ishin. It was the first time I ever heard his name. It seems like deep down he disapproved of his own actions, and thus chose to bury this name deep within his heart. Only in the final moments, before his consciousness faded, was he willing to entrust it to another. Seems like he really, really wanted to fulfill his maker's wish. The same fervent ambition that gave him the motivation to keep going forward also fueled the stubborn determination that blinded him to the path ahead. Speaking for myself, I'd rather see him recognize and atone for his mistakes than see him punished for them. I understand. Perhaps this is a flaw in my personality. I've always been captivated by grand aspirations. Hearing his wish to rival the divine light touched something inside of me, just as the sight of those who fought to repeal the Vision Hunt decree did. Your quest to face the gods and trace your sibling inspires me in the same way. After everything I've seen, perhaps these pursuits fascinate me a little more than they should. Oh, Kazuha. I will continue to support you from this point on. Know that you will have my assistance whenever you need it. Wait! Shouldn't we also go update Kujo Kamaji? Oh, you're right. We need to tell him about the findings of our investigation. And it's also time to give him a response to the offer he made me. You've returned. I hear that the issue has been resolved. Though this was a treacherous investigation indeed, we're most fortunate that no lives were lost. The Tenryou Commission has already attended to the danger at the warehouse. The investigation into Amanome Yuya should conclude soon. I do not believe he will be charged with any crime. Wow, you sure kept your ear to the ground. Then we needn't recount all the details again. Now, as to your earlier offer, I wish to give you my answer. Please take a look at this blade. What's this? Kagotsurube Ishin, a weapon crafted using a long-lost blade forging art of the Kaedehara clan. By means of a series of fortuitous events, I was able to recover and restore him. I also promised him that I will continue to study and pass on the secrets of Ishin art.
And so, it looks like I will likely continue with my journey across the nations, learning more about this blade as I go. I see. I understand. The Kaidahara clan has always been a family of bladesmiths, so it is only proper for me to continue on this path. Were I to accept your goodwill, I may find myself embroiled in conflicts between the shogunate and Sangonomiya. That would not suit me. You misunderstand. That was most certainly not our intent. I am aware, but I still desire to continue walking my own path. Very well. I can understand. Then let's pretend this offer was never raised. However, if you should ever change your mind or find yourself in need of the shogunate's assistance, please do not hesitate to inform me. Great. Thank you for your generosity. Where will you travel to next, Kazuha? I'll probably take to the seas with Captain Beto again for now. As for my next destination, let's see where the wind takes me.